Leschte Mount huet den Yves Schulte eis de Gittarist a Museker Tom Heck virgestallt. Mee dëse Mount weist hien eis wéi een an Mi Mineur op der Gittar kann improviséieren. Hello again, Guitaristas! Haut ass déi nächst Episod mat mengem Invité dem Tom Heck. An der leschter Episod, pardon, do hate mer e bëssen iwwer dem Tom säin Werdegang als Museker geschwat. Hien ass Profimuseker hei zu Lëtzebuerg Wéi geet dat? Wéi gëtt een hei zu Lëtzebuerg Profimusiker? An haut weisere mer iech e puer Ideeën, wéi ee kann iwwer Mineur-Akkorden, méi speziell déi Line Cliché, déi mer de virschleschte Workshop gesinn hunn, wéi een déi kann improvisatoresch gestalten, wat een do kann op der Gittar einfach esou driwwer improviséieren. Mir spillen iech se einfach emol eng Kéier vir. Ganz kuerz, den Tom improviséiert dobäi an da kënne mer jo mol kucken, wat hien do vun Tools am Fong geholl agesat huet. Ready? One, two, one, two, three, four. Ok, dat war ganz kuerz. Wéi kann een Iwwer esou Akkorden, wéi kann een do drun erugoen, fir driwwer z'improviséieren, Tom? Gréisstendeels ass et jo Mi mineur. Jo, et ass ëmmer eng Nout, wou sech ännert. Do kann een elo entweder déi eng Nout carrément ucibléieren, ech hat dat een, zweemol gemaach mat deem. Datt ech ëmmer als éischt Nout probéieren, déi Nout, wou ännert, ze attackéieren. Dat heescht, du probéiers déi Line Cliché Déi doten Nouten an denge Linne mat anzebauen, an zwar ëmmer op eng staark Zählzeit, oder? Et hänkt dovun of, an der an der Impro hänkt dat e bëssen of wou ech grad, jo voilà, mat de Moyens de bord, genau, et ass esou, voilà, soss soss pentatonesch geet ëmmer. Fir mech si vill Akkorden oder och vill Chord Changes, wou elo e bësse méi hin an hier geet, dat ass awer ëmmer gréisstendeels eng Klangfaarf fir mech. Dat heescht, dass, ech nennen dat ëmmer mineurisch, iergendeppes am Minorisch? Jo, genau, esou minorisch. Dat heescht, Pentatonik als Gittarist bass de ëmmer, mengen ech, gutt. Jo, ech soen ëmmer pentatonesch praktesch gutt. Genau. Maja, mär blenden Äech elo nach eng Kéier e Blat an, Wou der schonn eng Kéier gewise krut. Haut weise mer Äech nach eng Kéier déi selwecht zwee Blieder. Do op der Säite zwee, ënnen ënnert dem Stéchwuert Improvisatioun, hunn ech Äech emol eng Positioun Mi mineur pentatonek erausgeschriwwen. Den Tom huet elo grad gesot, pentatonesch ass ëmmer gutt. A Pentatonik kann een iwwer d'ganzt Grëffbriet léiere mat 5 verschiddene Positiounen. All Kéiers vun engem aneren Toun vun der Gamm aus. Ech hunn elo mol déi heite Positioun erausgeschriwwen. Ech spillen Iech se einfach eng Kéier vir. Voilà. Déi gesitt Der op Ärer Notatioun. Wéi ëmmer, schreift Äech et doheem op, ganz genau. Ech hunn Äech en Scale oder en Gammendiagramm opgeschriwwen, esou dass der dat kënnt spillen ouni Nouten. Am beschten übt een dat a verschiddenen Noutewäerter, a ganzen Nouter, Nouten, an hallwen Nouten, a Véierelsnouten, an hallwen Nouten, an Trioleen, an Siechzéngtelsnouten, firwat net och herno nach an Sextoleen an esou weider. Mee am Ufank sinn Achtelsnoute scho mol gutt, denken ech, Véierelsnouten och. Ech maachen Iech et elo mol eng Kéier an Trioleeë vir, well déi hunn ech Iech och um Blat notéiert. Ech maachen e luesen Tempo, Een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een, dräi, een, zwee, dräi. Voilà, elo maachen ech et Iech eng Kéier a Siechzéngtels. Eng Kéier an Achtels. An dat ass eng ganz, ganz gebräichlech Gamm, déi, wéi den Numm et seet, aus 5 Noute besteet. Penta ass griichesch fir 5. Et gëtt se och a Majeur. Déi meescht Gittariste léiere se warscheinlech fir d'éischt a Mineur. Wou hues du se fir d'éischt geléiert, Tom? Jo, dat ass eng gutt Fro. Ech hunn Pentatonik nämlech, ech hu Pentatonik also eng Zäit laang gespillt an ech wousst net, dass dat eng Pentatonik wär, well ech et vun engem bäibruecht krut, dee keng Anung vun Nouten huet a voilà, deem deem seng Ausso war ëmmer, soulaang et gutt kléngt. An eigentlech déi éischt, wou ech wierklech geléiert hunn, oder sou deen éischte Lick, wou ech geléiert hunn, ass éischter Majeur gewiescht. Dat war ëmmer, wann s erlaabt ass. An du kenns, kenns déi Phrase och bestëmmt. Du kenns nämlech dee Gittarist och, wou mer se gewisen huet. Et ka sinn, jo. Also op alle Fall huet typesch Majeur-Pentatonik geklongen. De Virdeel ass awer, datt d'Fangersätz fir Mineur a Majeur-Pentatonik identesch sinn. Et ass wéi das tapfere Schneiderlein, Wann der d'Majeur-Pentatonik-Fangersätz drop hutt, hutt der och d'Mineur-Fangersätz drop. Där musst just äre Grondtoun anescht lokaliséieren. An ëmgedréint, wann der d'Mineur-Pentatonik-Fangersätz oder Doigtéen, Fingerings, beherrscht, Dann hutt der och d'Majeuren an engems geléiert. Dir musst eben och do just dann de Majeur-Grondtoun lokaliséieren. Also dat ass, vun dohier ass d'Gittar scho praktesch. Et kann een natierlech nach e bësse fierwen. Wat ech gäre maachen, dat ass, dass ech zu der Mineur-Pentatonik eng Nout dobäi setzen, oder zwou. Loosse mer mol mat enger ufänken. Ech hunn d'Sixt elo mol erausgesicht. A Mi Mineur wär dat den Do Dies. Dat heescht, Der setzt just eng Nout An der ënneschter Oktav an déi selwecht Nout an der ieweschter Oktav, den Do Dies hei ënnen an och hei uewen um zweete Bond Si Säit, bei Är Minor Pentatonik dobäi, da kritt der dat heiten. An eleng doduercher hutt der scho vill Méiglechkeeten. Kuckt emol eng Kéier dee Sprong hei ass schonn eng kleng Melodie fir sech. An ech hu weider näischt gemaach wéi vun der Sixt d'Gamm eropzespillen. Esou hutt der vill Gestaltungsméiglechkeete fir fir är pentatonesch Gamm. Wann der elo d'Neuvième nach dobäi setzt, Pentatonesch Mineur plus Sixt plus Neuvième, da kritt der, do hutt der de Fa Dies nach dobäi, da kritt der dat hei. An dat ass Mineur doresch, sou gëtt dat genannt. Wann der d'B6 dobäi setzt, kritt der Äolesch, dat ass Mineur naturel. Hei ass awer Mineur doresch, dat ass eng Mineurfaarf, déi e bësse méi happy kléngt duerch d'Sixt eben, well et net Bemol 6 ass, mee d'Sixt. Immens vill gebräichlech. Tom, spills du nach eng Kéier e Mi-Mineur-Akkord, wann s de wëlls? An dat, dat ass de Wee, denken ech, fir op eng relativ zougänglech Manéier eng Approche ze fanne fir z'improviséieren. Vill Leit fannen d'Improvisatioun ëmmer ganz schwéier a si wëssen net richteg, wéi se sollen drun erugoen. Éischtens emol, denken ech, däerf ee keng Angscht hunn. Et gëtt keng falsch Nouten. Et gëtt vläit falsch Téin, awer keng falsch Nouten. An Dir däerft keng Angscht hunn. Setzt Iech doheem dohinner, huelt Iech en Akkord op, e Mi Mineur geet schonn duer, an dann übt Der Är Fangersätz. A soubal Der e bësse mat deene vertraut sidd, spillt Der einfach e bëssen ronderëm domadder, vläicht e puer Sequenzen, eng Nout ewechgelooss, eng Nout dobäi gesat, a lues a lues, dat brauch schonn seng Zäit, awer lues a lues fannt Der dann Weeër, duerch improvisatoresch Situatiounen, well et ka mol sinn, dass der op enger Jam Session sidd an da rifft de Keyboarder, Allez hëpp, mir spille lo eppes a Mi Mineur. Dann ass een natierlech gutt beroden, wann een e puer Mi Mineur Situatiounen oder Szenarien beherrscht. Ok, ech hoffen där übt dat gutt doheem, well dat lount sech, wäert der gesinn. Am Ufank ass et schwéier, herno geet äech eng ganz nei Welt op an där sidd happy, dass der et gemaach hutt. Bis déi nächste Kéier, hasta la vista!